Haino hai lamsogo ani kwtal video tabuk hwnkhe naidi ko taklai bosni lechi chawi tongo naini gana bomo hai taste. Khugui akoni kisa kwkhwi ta thokmani thogo taklai bosni lechi rok hai de ba ma chawi belai ni aram nangkha hai se thokmale thoka hai se. Tabuk hwnkhe ang lechi chai tongo naidi ko kisa phano kosok kwrwi do ang o twi wngkha bo bubago kosok rok tongkha hwnkhe tamo hai jago belai kothok hai se. Sabo sabo taklai bosoni lechi chakha comment khai sabole ani sile okra tei cherai khwnai tei bai dara song. Tabuk hwnkhe lechi akon chabai ang watermelon chanani nai tongo da naidi ko tabuk ang tanani rwkak. Kaya ti khai. Rawi chanai rawi. Mo acting khai phung acting. Ang bwsai khe waising video sak jai ang rama nogo khwtwi long ling toga. Nong nang first time phunukgani do. Naidi. Tabuk bo amo ekdom no kaham. Tini no ani mane ma ayang ni phaio ta ani bwkrajwk hwnkhe momphol pai twi haio hwnkhe abono duporo ni sokpaikha hwnkhe sarigo raisa laikha ta fridge o dawi thanda khe ton rikha. Nai nai paisa jora. Naidi. Ani bwsai chamung nugo ang khwk khwk choroi nai bwrwi khe chakha nai. Dadi bukur baka dadi. Chare. Tep dadi. Tep dadi. Tep dadi khne nang. Dadi. Dadi. Chare. Chare. Chare hingke. Chare chare. Dadi baba chare. Tabuk hwnkhe naidi do, ang chapma nugo bwswk khoti khoti choroi khe hwnkhe bo tabuk hwnkhe bo chai tongkha ta, waisano rikha. Video ta chakdi do, ang chagana kho hinwi sao hwnkhe ba. Charik chana ba kunu wngya ta lachidi hinwi sakha ra tamo, chana rong la lachi ba, ta chakdi, ta chakdi ma hin tong video. Tabuk hwnkhe chwng momphol akon chabaiwi mui songnani sarikni ta bao bazarni phaikha hwnkhe tohantu hwnkhe khaklo bai songna hinwi khaklo helebwi tongo ang tabuk. Tabuk hwnkhe wahan mosideng chana muchungo hinwi ani bo 200 tekani mangso pai naikha hwnkhe aboni bagwi ang tabuk helebwi tongo mosideng chana hinwi amo se kisa bekereng mangso twi hai se bupha mang kwbang ta hwnkhe bahan khe mas mamboli hwnkhe ang bai hinjak tamo mangso rok paina rwngya da hwnkhe sai tongo. Ako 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 next time bo kaham pai rwnai do hinwi sai tong tiro. Nai tongni paithak jora ani video no bahai wngjak comment khe sadi. Tabuk hwnkhe eko naidi mangso mosideng se munwi thaka do. Mono khe help bai khe no soya konwi rwgwi rikha bwla. Khe aboni bagwi tabuk oro moso hasing sapulwi piyaj sapulwi rwnai ta. Hwnkhe nai tongdi paithak jora sabo sabo wahan mosideng favorite comment khe sala. Ani hwnkhe wahan mosideng ang aswk khe hamjago aswk khe hamjago ta. Aswk khe thokjago hwnkhe tei piyaj bo kolom wngna nangjago ang mosideng rogo hwnkhe. Piyaj bo khuchi khuchi khe helebwi akoni tabuk mix khainai apore. Nai naidi tabuk se naidi video editing khai tong se chana se muchung tong se tohan hwnkhe bono som swtwi riwi wngkha sapuljak songnai mo sapul bai akon bai bono olo songnai ta. Khwktwi se monogwi ma se ma tong sapka miya se chai paimani hai de ba hwnkhe aswk ang mangso mosideng hwnkhe aswk hamjago ani favorite hwnkhe ani bwsai bo hamjago. Hwnkhe sabo sabo hamjak, sabo sabo thokjak comment khe sadi. Hwnkhe tabuk nai tongdi ko sapul bai kha. Thokchuknai hai se mole tini le ang chasinai. Ani bwsai hwnkha hwnkhe video chak tongo do se kaisa chari gari kaisa chari gari hinwi sai ma tong sio. Hwnkhe ang swkang test khainai gana bomo hai som da nangkha nangya hai de ba. Hwnkhe nai naidi test khai yago bo tamo nangjak sai se manliya amo momphol aphuru se o momphol o colour rijak sido amo thokmani bekereng se kaisa hapthang sio. Thoka thoka som rok jotono nangbaikha tei kunu nangya hinwi kwrwikha ta. Tabuk hwnkhe ani eko yang khe thok boksajak yang khai songnani bagwi ta wngkha. Mo hwnkhe sapuljak konjak ready khaijak thok tongkha piyaj rinai piyaj rok jotono ready khaijak mangno mai hwnkhe boksa rikha cooker o. Hwnkhe nai tongdi paithak jora ani video no jete naithok. Tabuk hwnkhe tohan songwi tongo. Ang mui songna da rwng eba na rwngya hai ma tong norok comment khai sala. Mane ani mui thothok no thothok ya, bomo hai ma tong norok ta je ani video o nugwi je songma jaga rogo mane ani mui thoda thok no na thoda thok ya, bomo hai ma tong norok comment khai salai kisa. Thogana hai de wng na thokni hai de wng bomo hai ta. Ang hinkhe sob somoi no do moso kwthwi no grinder o riwi hulo ta, hwnkhe o je gura kwrwi da, o gura mosla no riya, je moso kwthwi paiwi grinder o hulwi rio. Hai jotono no good morning, tabukno bwchadrop ang. Tabuk hwnkhe ani bwsaino sochagana, bo bwchaya kho. Bu, bu, bwcha sidi nwng da barai da. Bwcha di, tam thukasa, iko. 6ta baji tokha bwcha di. Bwcha di, good morning. Bwcha di. Tabuk hwnkhe iko. Thui tongo bo. Bacha di. Bisma sai tongo. Bisma sato. Bisma mang sai tongo. Eh, mokol philwi. Madu. Mokol phiyok di. Phiyok. Madu, phone hati. Hukdi thukai na do. Nailai ko, rubber hanai thani tongmana bwtwi rong tongmo. Nwng thani dodi. Thanga tangno tongmai hai. Khasa. Ang haino tabuk. Thani 6ta bai tokha baba lengjak tokha na thani. Thanga na. Ha thai de sai hai kai ka. Ni tai nai time. Dodi. Thango hwnkhe. Tongo ta hai khe twi rok nung nai di ba. Phai khe na mai ok hinta sai phiya hwnkhe mai mui songya khe ton ne. Da ba thani he. Mui bo khitar hobai ni phirsa da jaga. Koboi. Thani gai. Thani do. Thana tang no. Ongkhor akon hini bai o sidi. Sidi ya kan ta tin no si san te juri. Na ta ki tong bok sai tong. An khan pe than. Tam ba. Khaiya thani. Iko du ang thang nungkha. Tha thaya he. Nai di ko mo sele sele he. Aya. Sele. Yakno di. Yakno di. Sele. Se du. Ika. Eh. Gitu khe mon jol je ke. Chao thu, chao thu, bohok ke bethep khai tongna sai ko. Nai ko bohok ke bethep tongkha. Tamjani aswk mwkhang bo sitra ka. Bukung bo, bukung bo kotorma. Tabuk hwnkhe wngkha ani bwsai rubber rana thang tongo. Jang kisa bagan rok borogwi nai nigina hinwi. Bo bai baksa thana hin tong ta. Thaya balokha bagan je chwng je rubber mwthagwi tongya bwlai kwraimani hoite rasa dai ko miyan hoite se rao. Tabuk hinkhe ani bwsai thang tongo rubber ranani bagwi, hinkhe ang bini wngklak wngklakno thangwi tongo. Phungrogo sabo selaiya tong hai da na, kwrwini bagwino ma ralaio hai da ba, bohok thaisa tongmani bagwi selaibo phano hai da ba, tei tamo khainani kwrwi borok rok ba. Tamoni hinkhe bohok thaisa tongma bai ma khailainai no, jotono ma tanglainai hai da ba, hinkhe aboni bagwino sele phano wngkha phano ma tanglainai, hinkhe aboni bagwino amo kisa bagan no gulok ya barok khe gulok naigina hinwi ani bwsai baksa thangwi tongo ta. Miya rajakni bagwi bwtwi aswk datino bwtha wngya, sal thanda watwi wajakni bagwi bwla aboni bagwino miya bo rakha tini bo rakha. Chwla wngna bo kosto no ta, phung aisiti chiri rubber ranani, bihik bwsano charinani, tang chanani, bwrwi rokni hinkhe maming songnani, nok nukhungno thamuknani, omo hai kheno chwng thwiya sak ma thanglainai te, aboni bagwino sanani muchungo. Tabukni generation bwswk kheno kirima sisa, aboni bagwino khalaio tamunglai, omorokno swrwngya karwi kha baksa khe kha thansa khe kam tanglaidi. Bwsaino bo logi ridi bihik, bihik bo bwsai bo bihikno logi ridi, amo hai khe tonglaidi hai de ba kwchang kwchang khe tei tamno le walai suklai wng tongnani nukhungo bo kisa misa ma walai. Bwtwi kwlai tongbaio. Mokhai, mokhai rajak ya kho, oro wngkha khulok de kho ta. Tei si nogo jaga se, rubber bagan kha o jaga se, pero gana nuhulai nuhulai tong. Uro khai nok, komo khai se rubber bagan tei ko, usu totor bai kha. Ko. E yong khe nokhla pharwi tongo, jotono phung ai kha hinkhe jani jani ja kam khailaimani he de ba borok muichu tangya khe mase machaya hima hai, aboni bagwi janla maja kam khailaijao hinkhe next video malainai, norokno next video ani family ni borokno phunuknai do. Tini bagwi chwngno tata bai. Ano paithak jora logi ri naitokmani bagwi paiphlaiya hambai, next video o khamkhaino phunuknai.